Къуртан Назифат няням, кел, ма тюшлени юсюнден да бир сёлешейик. И тюшледе кертилик бармыды, джокъмуду? Къалай дейсе сен? Энди хар адам, Байдымат, бусагъатда миллетни кёбюсю ийнанмайды тюшге. Эшитдингми? А мен тюшлерими сабий заманымдан да, былагъа келгенден сора да. Ма кюндюз не кёрдюм, кече аны кёрюб къояма. Кече тюш кёрдюм, эртденбла мен аны кёрдюм. Ма бюгюн, бюгече да, ма бу кёкюрек ауруу тийгенли меннге 15 джыл болду. Ары дери Аллах къараб турады башымдан. Мен джерде джюрюмегенме, Аллах бирди. Кёкде, тереклени башында учуб айлана эдим кече сайын. Джерде, кёкде. Тюшюнгде? Тюшюмде. Чырт да джер бла джюрюмегенме. Мен да кёб уча. Ма андан ауругъандан бери бир кесек тохтаяракъ болду. Ансы ауругъуму да кёреме. Къыйналлыгъымы да кёреме. Къалай кёресе? Вот не сыфатда ауругъунгу? Ма бюгече лично мен пиченни кёрдюм. Пиченни? Пичен. Ол неди? Бир бачханы ичи былай къатыб тургъан пичен деб да тюл, былай ханс болду да, ол хансны кесим ариулаб тебредим. Ну, бир затдан бир сёз эшитиб къаласа ол пиченни юсюнде. Аны сынайма, къайдам. Тюшлени барын да айтсам, меннге адамла эшитирге керек тюл, ансы мен кёб затланы. Айт, айт, не ючюн, ол адамлагъа юлгюдю, юйрет. Бизге айт хапар, аны не сёз. Тюшге ийнанмагъан да, Аллахха ийнанмагъан да бирди, башхасы джокъ. Тюшню кёре билген да, аны да неме эте билген да. Айыра билген, э? Айыра билген да болады. Тюш айыра билген. Тюшню джораларгъа да керек, айырыргъа да керек. Юлгюле айт, юлгюле айт джашауунгдан. Ма былай кёрдюм да, былай болду да, де да. Уялма, аны не айыбы барды? Аны юсюнде айталлыкъ тюлме. Потому что кёлле бир затла келдик. Ансы мен ма бу ёлгенни ма былай джетинчи кечесинде кёрдюм. Джетинчи кечесинде. Аллах къараб турады. Ой, ой, ой. Андан сора ненча кере кёрдюм, Байдымат. Ненча кере. Мен а къалай кёрдюм тюшюмде, Назифат? Мен аны айтырыкъ тюлме, ой. Къалай сейирсиннген этеме, анам ауушду да, джылайма да тура эдим кечеле бла, киши да билмей эди алай этиб тургъанымы. Сора былай тюш кёреме. Анам былай бир къарангы джерде, и сора былай бир тамырлары кулдадан тамырла созулуб, ары анама дери. И ол тамырла бла суу агъа эди. И сора айтады, «Болду бу джылауунг?» деб меннге айтады. Сора ол Маджит келе болурму деб, былай ол кулданы да былай ёргерекчик этиб, ол ары ичине джарыкълыкъ киреди да, анам тургъан джерге. Сора огъай, энтда келмейди дейме мен, алай айтама. Ол тамырчыкъла, ма былай узун тамырчыкъла, кулдадан, аладан суу ары энгишге, анама агъа эдиле. И вот джылама деген магъанада айтханымда, бир джылы келген бир чургъа, 90 джыл болгъан, былай айтады: «Сен джылауунгу къой, ананга ол аманды», деб. Вот, керти хапар болур, къойдум джылаууму. Ол да керти хапар. Орус къыз огъуна айтхан эди, мен гардош сатаргъа барама да, алгъыракъ деб. Алай олтурабыз да, бирге къалгъан квартирада. Ол тиширыу хапар айта келелле да, ма мени къайыным къызымдан туугъанчыкъ джангы ёлген эди, харип, муну иеси. Джашчыгъы 17 джыл болгъан. Сора ол къайын къызым биргеме эди анда. Ол джылайды да, анда джылады, харип. Джылай эди да, аман балачыгъына джылай эди. Кёб болмай ёлген эди. Сора ол къыз тиширыу, ол да къыз эди, орус къыз. «Нек джылайса?» дейди да. «Джылама», дейди. Сора хапар айтады ол тиширыу, орус къыз. «Постоянно, — дейди, — джашыбыз ёлген эди, — дейди, — къарнашым, — дейди. — Анамы джылаб тыялмай эдик», — дейди. Сора андан бир кере, дейди, джашны кёрюб къояды, дейди, анам кеси тюшюнде. Барыб суугъа кириб, сууда бир уллу габырайы суу болуб юсюнде, ол сууну юсюнден суу агъыб кёргенди. Сора соргъан этгенди эртденбла, былай-былай кёрдюм дегенде, «Сен джыламасанг къоярыкъ тюлдю, джыласанг тохтарыкъ тюлдю, сени джыламугъунгду», деб алай айтдыла. Ну, ма кесимде сынадым. То, что бизде къой, алада да. Билдинг? Тюш дегенинг, мен тюшлени бек сынагъан адамма, бек сынагъан. Тюшлени кёргенме. Кёргенимча да, точно да болады. А бусагъатда энди, ма, Байдымат, меннге ма ол ауруу тийгинчи, энтда адам сейирсинир хапарны мен айтайым. Кюндюз ауруйма да, ауруйма да, просто ауруб къаласа да бир кюнде. Аллах, Аллах, сенсе барын этген, сеннге къурман болайым. Кече тюшюмде Салып, поликлиникагъа кирдим, врачха кирдим. Акъ халаты болгъан меннге укол этди эртденбла. Бир затым да жокъ. Сау болуп къаласа. Ма бир затым да жокъ. Ма алай, ма алай кёрюп, ма алай болуп тургъанма мен. Тоба, тоба. Тюшюнгде акъ халатланы кёрсенг, эртденбла сау болуп тургъанса. Ала укол эте эдиле. Мен кирген эте эдим, врачха кирген эте эдим. Тюшюнгде. Тюшюмде. Тоба, тоба. Эртденбла жогъум да жокъ, сау болдум. Бир кере ма бу ауруу тийгинчи мен алай жашап тургъанма. Ашхы Аллахны кючю кёпдю, барын да кёргюзтеди, ангылагъан адамгъа кёрлюкдю барын да. Сора юйде заманымда уа, былада сагъатымда, сабийле да ол сагъатда, иги уллула да болгъан эдиле. Ма ол учуп айланыучу заманымда, тюшюмде, тюп юйледе, ол чачылгъан чыйнга юйленип, былай бу жанында, печни къатында жата эдим мен. Я Аллах, сенсен, бирсен, байхамар халкъ тишик жокъду. Юч кечени кёргенме. Бир-бири ызындан тюл, юч кечени. Былай дунияны башында не зикир бар эсе, дунияны башында не айлана эсе, барын айтып чыгъып бир кечеге. Эртден уянсам, ийнек сауаргъа кеч болуп къалгъан кёреме деп къояма. Ашхы Аллах кеси барын да этдирген кесиди. Ма юч кере кёргенме ма алайда. Сейир. Сюйген къулуна кеси ёлюр кюнюнде аузуна салады иманын, дейле. Айры жукъ билмей тура эсе да, кеси саллыкъды аны. Иман дегенлей, иман дегенлей. Иман къалай чакъыралла? Бир айтсанг а, ма эр кишиге бир тюрлю, тиширыугъа бир тюрлюмю чакъыралла? Ой. Вот къалай этерге керекди, аны бир ангылатсанг а. Аллах бермесин, ну, билирге керекбиз да. Или къалай да болса да бир ёле тургъан барды, ауруй тургъан барды. Но ол ёле тебиреди да, уже ангылайса аны. Ол заманда кеси айталмаса, кеси айталмаса. Ол ёле тургъан. А не зат айтыргъа керекди кеси? Анга «Ашхаду анна ла иляха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах» деп юч кере къулагъына къычырыргъа керекди адамны. Къайсы къулагъына? Онг къулагъына. Онг къулагъына? Жангыдан не айтып? «Ашхаду анна ла иляха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах» деп юч кере онг къулагъына къычырыргъа борчунг бар. Къатында олтургъанны. Сора муслиман адам, муслиман, ма барыбыз да муслиманбыз, шукур Аллахха. «Аллахым, я Аллах, пайгъамбарым Мухаммад, диним дин ислам, иманым Къуран», дейди. Короче, ол динди да ол, билгенинг ол. Мен терен зат билмейме, просто. Жата тебиреген сагъатынгда абдезинги алып жатаргъа керексе, айтдым. Абдез алмай жатып къалып ёлсенг, адам ёлюп къалады да кече. Болады алай. Ол тангнга муслиманнга саналмайды, ол абдезсиз адам. Анга, ёлюкге, энди кёрдюм мен ёлюклени. Алай эте да билмегенле да бар. Къулагъына къычыра билмеген да бар. Просто так жуугъан сагъатда да, жуугъан сагъатда да. Къалай сюйселе алай жууп къойгъанла бар, алай болмайды. Алай болмайды. А къалай жууаргъа керекди? Абдез алдырыргъа керекди. Кимге абдез? Жуугъан адамгъа? Жуугъан адамгъа или ёлюкгеми абдез? Ёлюкге. Ёлюкге абдез? Жуугъан адам барды да, жуугъан адам. Ол аны жууаргъа деп алады да борчун бойнуна. Аны абдезин алдырыргъа керекди полностью. Ма алай аузуна суу. Ёлюкню абдезин? Адетича бурнуна, немесине, ханнесине, как положено, анга абдез алдырыргъа керекди. Тоба, тоба. Ол кечалмай жатхан эсе уа, билмейсе да, хар адам да алмайды да. Да, къалай сейирди вообще. Кёп затны билмей жашайбыз. Аны айтханым, аллай-аллай затла барла, барды да. Дунияны башында хар кимни ангылагъанына кёре. Ансы жерни башында болмагъан не бар деп тураса. Да, сейир хапар. Не этериксе, жашау болгъан сагъатда туугъан да бар, кетген да бар. Ну, и неме, тиширыула нек бармайла къабырлагъа басдырыргъа? Да. Адет болмайды, не, бизде? Бизде адетни энди билмейме, биз терс эте болурбуз алайын. Ол адет тиширыугъа керек тюлдю дейле. Къачан да дин бла да алай айталла. Ну, всё равно анга бармай къалалмайса, барабыз биз. Барабыз, сын ташын да мийик да этдирмегенбиз былай. Ну, иги мрамордан этдиргенбиз, ариучукъду. Къайдам, ёлюкню басдыргъан сагъатда Бусагъатда бир къауум элтип эрлокъгъа кёмдюле, кетдиле. Анга джаназы джокъ, баш джокъ. Юч кюнню мен ёсгенли, мен дунияда ёсгенли юч кюнню джаназыгъа джюрюй эдиле эртден сайын. Даже межгит да болмагъан сагъатда къабырланы къатында эртденбла эртде туруп, танг къаралдысы бла барып, анга окъуп кете эдиле юч кюнню. Бусагъатда алай да этмейле, межгитде окъуйла. Да. Да бу сын ташланы юсюнден да, къайдам, мен немеде болгъан эм да, Турцияда, алайда къарачай къабырлагъа баргъан эм да, ала да бир тюрлю. Бир тюрлю. Къайдам, ма былай бир къууушчукъла этип, къабырны юсюнде цементден къууушчукъла, сора бир табакъла турады алай. Не затды была деп сорсам, ол а сууаплыкъгъа ол къууушчукъла, джангур джауса, ары мылы, суу джыйылгъан этеди. Ол табакъгъа, ол къуушлагъа, цемент къуушлагъа джангур суу джыйылады да, и сора чыпчыкъ, къумурсха, къурт-къумурсха ол суудан ичсе, аны бир да уллу сууапха санайдыла. Энди бу Аллада да алай болур, бизде аллай адет да джокъду. Бизде уа, ма, и анда да барла уллу мийик эсгертмеле ёлгеннге салгъан. Былай санынгдан, кесинги санынгдан мийик аллай эсгертмеле да барла. Ну, тобугъунга джетмеген эсгертмеле кёп Турцияда да. Бизде да, не эсе да, бир тюрлю болуп барабыз. Бизде да вообще алайда, мен барама, энди эртдеги къабырлада алашаракъла барла, эртдеги къабырлада. А бусагъатда джангы къабырлада къара ташла, в общем, мийикле, ну, межгитни суратын салалла, энди алы сууап болур. Къайдам, атын, тукъумун джазалла. Ариу ташла салгъан бар. Ариу ташланы мени къайын къызымдан туугъан кесини анасына да, анасыны эгечине да, анасыны эгечинден туугъаннга да, анасыны эгечини эрине да бек омакъ ариу ташла салдыргъанды. Да. Не этериксе, алай чот. Таш да иги болур, таш да ёмюрлюкге былай сагъыш этсенг, памятда да олтуруп турады алайлай. Мени къарт анам ёлгенли, къайда, 35 зат джыл бола болур. Аны ташына барсанг, ма алай, къалай тура эсе, алай турады. Ма алай мийик да тюлдю аныкъы. Ол эртдеги ташды да, эртде заманда салыннган. Да. Къайдам, сууаплыкъ недед, билмейме. Къалай дединг? Байдымат, ма бусагъатда мен не битген кёрюм. Мында джашагъан джашауунгда джашап тураса да, мен 80 джыл джашайма. Мени лично къарыуумдан келгеннге кёре мен садакъаны кётюрюп турама хаман. Не ючюн десенг, основной юйде эшик аллында эки ётмекни затны ма алай суугъа салама да, кёгюрчюн да, чыпчыкъ да, балалары да аны ашап туралла. Джаздан къачха дери. Тюзде. Мен аны Аллахны аллына, бу айтханлай, сени былай да ерик тюлле джаханимге деп. Бу дунияда сууаплыкъ этгенинге ол дунияда да барды сууаплыкъ. Бу дунияда джарлыракъ адамны кёре эсенг, анга ариу айт. Онгсузгъа ариу айт. Ауругъаннга ариу айт, болуш. Неме, къатыбызда къызчыкъ бар эди, алай, бар джанда. Эки къулакъчыгъы былай иги эшитмей эди, ариу къызчыкъ эди. Сора ол барады да, айырылып къалады. Ну, мен ёмюрюмде адамны былай джюрегин къыйнап, бу сёзню айтайым деп, никогда бир адамны къыйнаргъа излемегенме. Аллайракъны кёрдюм, наоборот, ариу айтып, джау джагъып, анга джюрегин неме этирге. Машалла, машалла. А Красноярскада да, сен айтханлай, биргеме ишлеген да этген эди ол. Былай тору да тюл эди, тели дептери да тюл эди. Сора тойлагъа джыйыла тебреселе, аны чакъырмай эдиле, харипни. Мен къоймай барып алып кетсем, анасы меннге болгъан алгъышын эте эди, харип. Адам джашауунда мен ангылагъан джумушакълыкъ, джюрекни джумушакълыгъы, адамгъа ариу тилде сёлешген. Аллай немерек адамгъа ариу айтхан, ёксюзге ариу айтхан. Къайдам, ол насыпды, ол саулукъду. Къолунгдан келген джукъ бар эсе, анга джарар, анга берге керекди. Хо, тюз айтаса. Аллынга келген эсе сеннге бир джукъ тилеп, андан байы джокъ эсе да, сёзде, сен аны къайтарыргъа керексе, бар эсе. Джокъ эсе да, анга кёре, къарыуунга кёре. Тюз айтаса. Аны айтханым, джашау Да кёргенме, кёп затланы да сынадым. Къарт да болдум, анасы къатын болсун. 80 джыл да болду. Къарт тюлсе, тохта. Экибиз да бирге ма былай. Бир къарайыкъчы ма былай. 80 джыл болгъан къатын къалай къарт тюлдю? Къарт тюлсе энтда, къобуз согъаса, хапар айтаса, юй тутаса, къонакъ аласа, ашыраса, не туудукъларынга махтанаса, андан ары не керекди? Машалла. Къонакъ уа сюеме, сыйларым да келеди, эркелетирим да келеди. Значит, мени сюйюп келген адамгъа мен ариу айтыргъа керекме да. Къайда, меннге къаллай ариула айтырыкъса? Сюйюп келгенме да. Къызым дерикме, эгечим дерикме. Энтда? Айтайым андан сора. Къолумда ёсген балачыкъ де, кёккёзчюк де. Къызым дейим. Аны айтханым, джумушакъ тил, ариу тил къозу эки ананы эмеди дегенле. Тюз айтаса. Энди, джамагъат, бурун съёмкалада айтханма, энтда бирчик айтайым. Мен Къыргъызияда туугъанма, 49-чу джыл. Назифат эгечибиз да башха элге кёчюрген элле аланы. Келип, андан Красноречкада джашагъанла юйлери бла. Назифат мени къолумдан тутуп, ойнатып айланнганды. Бир орамда джашагъанбыз. Анамы таныйды, анамы эгечин таныйды. Ала бла бирге ишлеген да этгенди. Джыджып, хо. Разиятны кёргенме дерди. Разиятны къарап, хо, джарлы, ким, Разият? Огъай, кетген джарлы. 107 джылында. Аллах разы болсун. Аны айтханым, ма бу тиширыу мени анамча бир тиширыуду, анам джокъду. Анамы орнун тутханча бирди. Джюрегим келип, Назифатха тюгеме, хапарымы айтама, джыламсырайма, ариу айтады, кесинден юлгюле келтиреди, тёзерге кюч береди. Аллах разы болсун. Джашлары бар, къызы бар, туудукълары бар, келинлери бар, аламатла барысы да. Ну, ма былай сейир тиширыуду Назифат, къобузчуду Назифат, джырчыды, хапарчыды, чамчыды, оюнчуду. Сау бол, джаным. Кёп джаша, Байдымат, сен да кёп джаша. Сеннге да Аллах узакъ ёмюр, терен насып берсин. Сау бол, джаным. Сау бол.